ada tetuturan satua, I Botol tekén I Sambel. Kacerita sedek dinané, I Botol luas ka alasé ngalih saang. Maplengek ia nepukin alasé buka jani. Punyan-punyanan gedé suba sing ada. Tetanemané makejang pada tuh. Mimih Déwa Ratu, kéné kebus guminé jani. Yén ipidan ngalih saang ka alasé, anak tis. Punyan kayu ané gedé-gedé liu. Né jani jeg ulah anggra, anaké mabal punyan kayuné. Kanti gundul kéné alasé. Tukadé nyak. Pantes suba cariké sing taén nguku bana. Né jejegin, yén ujané bales teka. Embé suba lakaran tanahé. Yén kéné unduké kanti buron di alasé masih paling ngalih amahan. Kadén suba uli pidan iraga petingan tetekén tuah-tuané, apang setata miara alasé. Sabilang ngebah punyan kayu, patut iraga nyelekang buin caraké di bongkol punyan kayuné baha ento. Inget di déwék tekén geniné. terakhir malinggih di alas. Napi malinggih di alas? Ketemu tekén i Jaran. Ditu lantas I Botol kukurang ulung tekén i Jaran. Masaut i Jaran. Beneh pesan buka munyiné bangé sana. Manusané tuara pesan bisa ngalap bekesan anak. Tingalin ja kai, disubané kai luung luung kai utaka. Ipidan sai-sai kai anggon ngejep dokar, mamodong pati di masan anaké mani. Kuina pangaman kai di sinjang kenapa? Padahal kai bangun. Ngalih dongdongan jani sumekewa. Makejang labasa aja i manusa. Beneh suba, awas suba ya. Ningeh munyin i Jaran buka kéto, sebet lan jejeh kenehné I Botol. Lantas buin ia ngalih I Sampi. I Sampi masih milu nyalahang manusa. Ngemingkinang jejeh kenehné I Botol, serasa suba makeber atmané ngalih suargan. Buin lantas ia ajak dadua majalan ngalih di kebun pisang. Mula corah pesan gayané manusa, icang sabilang tepukina nanging bedilina, ageng tuara kena bana. Yén kenehang icang, apa koné pelih icangé? Adi sabilang tepukina icang nanging matianga. Panak icangé majerit-jerit. Apa anu pulihné? Anggon blalianan dogén. Miara ia tusing bisa. Makelo kéto, mati panak icangé. Udah sedan bangun apa? Buina telanga mabal punyan-punyanané. Kéngkénang icang ngelah sebet ajak panak-panak icangé. Apa sebenarnya manusia? Dia bangun ngelem. Ningeh munyin I Kuda buka kéto. Lega pesan kenehné Samong, tur sadia lakar nyarap ia I Botol. Oh, suba telu bulan orahang cai kué. Sing kuman jani, cai lakar abah kai. Ndén malu, ndén, ndén. Bang icang ida dadi bahan kena jepok ngajak i kancil. Isinin pangidih I Botol tekén I Samong. Disubané ketemu ngajak i kancil, ditu lantas I Botol ngukurang ulung. I kancil bengong sambilanga keneh, lantas ia masaut. Icang, icang sing ngidang nang ketunangan apa endah-endah. Icang apa nawang malu mengakan namane. Mara icang minang mengakan. Yen cai makadadua pada cumpu tekén pingulan icange, lan kemu malu kita masih dunia. Dene sing satua, disubané neked di tongos Samonge kena jebak. Lantas, I Botol takonina tekén i kancil. Eh, Botol! Dija cai kaya tur kéngkén jelané kéto, icang apa nawang malu makejang? Lantas, I Botol nuturang unduké sakadi kadi. Masaut lantas buin i kancil. Nah, lamun kéto sama, paling melaku jani, iba kuliah malu iba jani, apang icang nawang, dija tongos imané kumanan. Kéngkén apa kumané ditu, apang élah ban icang ngragatang perkarané né. Jeg mamolos I Samong macelep ka jebage ento. Ngénggalang lantas Inggih, punika unteng sampun ipotong tekén pisangé. Tekuknyané becik pisan anggén nagabin lanang, anggén pratiwimba ring sajeroning kauripan. Iraga dados krama istri, ngiring sareng-sareng éling ring satua Bali, tur prasida nyatuayang majeng ring oka lan cucuné, mangda setata ajeg basa Bali. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Raden.